Allez, vas-y, papa. Les enfants, on a vu les photos de Pourim. Vous êtes merveilleux, jolis, beaux comme tout. Avec l'autre avec ça, avec leur coupe de vache, les enfants et le mari et la femme, ils ont bien l'air de vache. Hein. Mais alors vache complet. Hein. En tous les cas, ça nous fait beaucoup plaisir les enfants, que vous êtes en joie et que vous resterez toujours en joie. Voilà, amen. Amen. Voilà, maman est très heureuse aussi de ça. Voilà, je lui laisse la parole à maman. Allez. Oui. Oui. Oui, je suis contente de vous entendre, de vous parler, Elle a bu de la bourra. de vous dire que j'ai dansé, que j'ai mangé. On a chanté. Elle a bu de la bourra. On a la bourra, on a le... Ce qui est bon, ce qu'il a fait Dan. Comment ça s'appelle La grillade. Non, d'abord l'apéritif. Les poissons. Damrout. Le poisson, Damrout. damrout, tout. On s'est régalé. On s'est régalé Baruch Hashem. et on a bien mangé. Après, il y avait un feu de joie, un grand feu, avec toutes les viandes qui existent. Bien grillé, bien. Et ensuite, Après, on a pété. du poulet, Ayuda. des boulettes. Après, arrête. J'ai pas Des les merguez. merguez. Enfin, c'est Voilà. tellement qu'on a mangé. Ah, ça, c'est mes médicaments à prendre. Il donne mon téléphone. Et, Mes chéris. et on a passé un très bon. Bah, oh, franchement. Et je voulais aussi dire une chose. Excuse-moi, je suis en train de parler, ne m'interromps pas, s'il te plaît. Bisous. Un claque. Alors, on a eu. C'est mon petit. Bon, tu m'as fait super peur. Qui a fait peur. J'ai pas Là, tu n'arrêtes pas les bêtises. Alors